Tekrardan merhaba, ben Emre. Ben de Yasin. Serinin ikinci videosuna hepiniz Hoş geldiniz. ilk videomda 25 dakika hiç dinlenmeden burpee yapmıştım. Bu videoda ise 25 dakika yine hiç dinlenmeden kutuya zıplıyorum. Ve kutuya zıplarken sizlere kutuya zıplama ile ilgili bilgiler aktarıyorum. Şimdi o zaman kutunun yüksekliğini ölçüyoruz. Evet, 98 santim. Videoya geçelim o zaman. İyi seyirler. İyi seyirler. Kutuya zıplamak hemen hemen bütün sıçrama egzersizlerini içine alan plyometrik egzersizlerden sadece birisidir. Plyometri 1960'ların sonunda bir spor bilim adamı ve antrenörü olan Yuri Verkhoshansky tarafından icat edilmiştir. Diğer adıyla şok metodu ve sıçrama antrenmanı olarak da bilinen plyometri, gücü artırma amacıyla kısa sürede kaslarda maksimum kuvvet sarf edilen egzersizlerdir. Sovyetler Birliği 1970'lerde plyometri egzersizleri sayesinde olimpiyatlara ve diğer spor yarışmalarına hakim olmaktaydı. Bu sırada bir Amerikan atlet ve saha koçu olan Fred Wilt, Sovyetlerin nasıl eğitildiğini araştırmaya karar verdi. Wilt, Sovyetlerin yöntemlerini inceledikten sonra ABD'ye geri dönerek plyometri terimini kullandı ve sporcularıyla birlikte bu yöntemi uygulamaya başladı. O zamandan beri dünyadaki spor takımları sporcularının daha hızlı ve daha patlayıcı olmaları için antrenman programlarına plyometriyi yani sıçrama egzersizlerini dahil etti. Plyometrik egzersizlere başlamadan önce iyi düzeyde fiziksel güç, esneklik ve propriosepsiyona sahip olunmalıdır. Buradaki propriosepsiyon, plyometrik egzersizlerin güvenli bir şekilde yapılması için gerekli olan denge, koordinasyon ve çevikliğin bir bileşenidir. Bir plyometrik egzersiz olan kutuya sıçrama çok yönlü bir harekettir. Fitness hedefimize göre kutunun yüksekliğini ayarlayabiliyor olmamız bizim için bir avantajdır. Eğer patlayıcı güç istiyorsanız daha yüksek bir kutu kullanın. Tekrar sayısına değil sıçrama niteliğine odaklanın. Kondisyonunuzu artırmak istiyorsanız kutu yüksekliğini düşürün ve tekrar sayınızı maksimuma çıkartın. Kutu sıçramalarından en etkili verimi almanız için bacaklarınızın diri olması gerekir. Yani kutu sıçramalarını antrenmanınızın sonunda değil ana egzersizlerle beraber yapmalısınız. Böylece en iyi zıplayışınızı yapıp güven kazanacaksınız. Bu tür atlama egzersizleri eklemler üzerinde çok fazla baskıya sebep olduğundan iniş formunu doğru yapmalısınız. Yoksa sakatlık yaşayabilirsiniz. Bununla birlikte eğer diz sakatlığınız var ise kutuya zıpladıktan sonra aşağıya çift ayakla atlamak yerine tek ayakla yavaşça inebilirsiniz. Kutuya zıplamak, patlayıcı gücü ve atletik performansı artırmanın mükemmel bir yoludur. Bu yüzden birçok profesyonel ve olimpiyat sporcusu zıplama egzersizlerini kullanır.
Zıplamak sizi belli bir yükseğe taşıyacağından bacaklarınız ve kollarınızdaki her bir kası kullanmaya zorlar. Böylece hem alt hem üst vücutta kas kütlesi inşa eder. Yüksek yoğunluklu bir egzersiz olduğu için mitokondride değişiklikler meydana gelir. Bu yüzden vücudunuz karbonhidratlardan önce yağ yakar. Bu da kilo vermek isteyenler için iyi bir haber. Yürürken saatte 200 ila 300 civarı kalori yakarken zıpladığınızda saatte 800 ila 1000 kalori yaktığımızı unutmayalım. Zıplamak kemiklerinizi güçlü ve sağlıklı yaptığı için günlük hayatınıza düştüğünüz zaman sizi kırık ve çatlaklara karşı korur. Bununla birlikte futbol, voleybol, basketbol gibi hemen hemen her spor dalında atletik performansınızı artırmak için kutuya zıplamayı tercih edebilirsiniz. İlgilendiğiniz sporda sizin üstünlük kazanmanıza yardımcı olacaktır. Son olarak kutuya zıplamak hem eğlenceli hem de motive edici bir egzersizdir. Son bölümde ise zıplama ile ilgili dünya rekorlarından bahsedelim. İki nesne arasında en uzun ileriye zıplama 3 metre 15 santimetre ile Loren Wescher tarafından, geriye sıçrama ise 2 metre ile Jan Hempel tarafından sağlanmıştır. En yüksek ayakta zıplama rekoru 1 metre 65 santimetre ile Brett Williams'a aittir. Brett bu rekor için 3 yıl eğitim almış. Kanada'dan Evan Ungar ise tek bacak üzerinde 1 metre 35 santime zıplayarak dünya rekorunu kırmış. Bu deneme sırasında Evan atladığı bacağını hedefe çarpmış ve atlama bacağını yaralamış. Buna rağmen 3. denemede Evan rekoru kırmış. Gerçekten çok zor gözüküyor tek bacak üzerinde 1 metre 35 santime zıplamak. Sanırım benim rekorum 1 metreydi. Peki üzerimizde bir yük varken kutuya zıplanabilir mi? Tabii ki de zıplanabilir. Silvio Sappa'nın bu konu hakkında 4 tane dünya rekoru var. Bunlardan ilk ikisi Silvio Sappa üstünde 18 kilogramlık bir yük varken çift ayakla 1 metre 9 santime zıplamış. Tek ayakla ise 75,4 santime zıplayarak dünya rekorunu kırmış. Silvio Sappa yine 27 kilogramlık bir yük ile 92 santime, 36 kilogramlık bir yük ile de 84,3 santime zıplayarak dünya rekorunu kırmış. Bu saydığım 4 dünya rekoru da Silvio Sappa'ya ait. Kendisi tam bir rekor kırıcı. Yes. Burpee'den bile daha zor. Burpee bunun yanında halt yemiş. Net. Bitirdi. Videonun sonuna geldik. Sizlere kutuya zıplamak ile ilgili bilgiler aktardım.
Ve aynı zamanda 25 dakika hiç dinlenmeden kutuya zıpladım. Şunu söylemeliyim ki burpee'den çok daha zordu. 25 dakika serisine squat videosuyla devam etmeyi düşünüyorum. Yani bir sonraki videomda ise 25 dakika hiç dinlenmeden squat yapacağım. O halde Görüşmek üzere.